Mangana abere gusatatu na mbe yemo intagete goteba omoisi oria Fred Nunda omoisi atinde kera tanya koba murai inchege sana chagete oborai bwa gusi omurai omotang'ani igarenge korokwa maskini omurai okabere igarenge korokwa Mike omurai ogatatu igarenge korokwa Maina interim omurai okane igakorokwa Apas aso moisio yakorura koroko ng'ana omurai orenge prison nande gare na masasi bono igarasire nande bono gatari koru tanya korundi pikipiki obo koru aso bogima bwa ebwensi timu oboeti ntagete gotebera abande onyoro omusacha obwate bibere bunare goteba ng'a gabana ng'onyo obwate ibere asoka isiko eronyo obwate totebanye ni sataka bwate tigatare no ane town ye tigachachi chatare town ye mugaso igoro buna nche ngotara mugaso igoro nando nyoro musacha boronge tigaicha koro mukutano buno yonje ngokora rero aiche atenene akoro mukutano onyoro musacha bori obo ibori agokora konya koiba chipikipiki korugaria asenya gitari akatwa bagri chipikipiki twa sub county koranje tigo obo ibiboria amare mayoko ni yembeo kwang'aina abana bande tigakoriarania abantu amaremo omanya goteba ng'aye no murai bwe chipikipiki abarai na atwarire sana abete ncho murai na abarai bane boni gankori yo burai bwa Kenya ngima ochake kurwanera oburai bwa nsai gatutigere ta basi arongeye town ya Kisimu asareti gose mwasariri korumagega no mugabana bakotogoreire asi buna aba boda boni gatobugate asi gitwa kure tokobogori gutwa iruka goetani asi yo omugabana atogoreire otobekeire chi milioni ibere account ya boda gusiengema ayengo okobekerete account anya kobwato murai gaki tinkwana mange aye Fred Nunda anya koro musacha koro mukutano mugaso igoro etauni ya Kisii na riora manyanga na otore.